Kok tagamang kandang suri salangka susah josana itu peminan hidup usahana akan dua salah akan pulau ayah ndak mungkin hujan nak kandang balik agak lagi. Wahapun bidua mandeh patah kemudi juta pak tangan kini mandeh badayuan bangsa edilahiana kayo jobudi dunia akhirat enak ajo mandeh kanduan. Suri salangka susah josana itu paminan hidup usahana akan dua salah akan pulau ayah ndak mungkin hujan nak kandang balik agak lagi. Wahapun bidua mandeh patah kemudi juta pak tangan kini mandeh badayuan bangsa edilahiana kayo jobudi dunia akhirat enak ajo mandeh kanduan. Kembali pada MC.